Ning Ning, kuv twb hais rau koj lawm hais tias cov zaub mov ntawm lub hab ntawd mas qab heev li, puas raug koj siab thiab? Yog lawm A Kis, lwm zaus ntshe yuav rov qab tuaj dua vim rau qhov tias raug siab heev li. A Kis, koj de ua dab tsi na? Ua li cas nws zoo dhau luaj? Ib, ua li cas rau A Kis lawm ne? A Kis, mus los mas, koj tseem tos dab tsi na? Nws zoo dhau heev li. Yog lawm A Kis, nws zoo dhau heev li. A Kis, kuv ntsib kuv tus naj khuj lawm, tsis ntev no kuv twb yuav tau yuav txiv lawm. Tsis yog lawm, kuv twb ntsib nws ua ntej lawm, li cas los nws yeej yog kuv tus naj khuj xwb. Yog hais tias hnub twg kuv thiab nws wb noj tshoob, kuv mam li caw koj tuaj nawb. Ning Ning, ua li ntawd los mas A Kis. Ha, koj hais dab tsi no? Koj hais tias neb yuav noj tshoob no los? Nws yog kuv tus naj khuj lawm na, koj yuav noj tshoob rau nws tau li cas? Ning Ning, kuv twb ntsib nws ua ntej lawm na, nws yog kuv tus naj khuj, tsis yog koj tus. Tsis yog kuv tus naj khuj tau li cas na, kuv tus naj khuj na. Nws yog kuv tus lawm na Ning Ning, koj tsis txhob txeeb mas. Tsis li cas yog kuv tus xwb. A Kis, kuv hais koj puas nkag siab thiab na? Ning Ning, nws yog koj tus tau li cas koj kuj saib. Nws thiab kuv wb hnav tsho khub, koj tsis pom los hais tias wb lub tsho xim yam no na. Ob niag ntawd dab tsi ne, ua cas sawv ntev ntev luaj li? Thiab ua li cas nws los tsis txawj tuaj li thiab ne? Ning Ning, tau raws tau raws, kuv hnab poob lawm, tsis nco qab pom li los? Kuv khaws kuv hnab tso wb mam li sib hais toj na. Tau lawm tau lawm, yuav hais li cas hais los seb. Txawm li cas los nws yog kuv tus lawm na. A Kis, A Kis, kuv hais lus koj tsis nkag siab li los cas na? Twb hais tias yog kuv tus hluas nraug lawm no ne, koj pheej mus txeeb dab tsi na? Los me los me, yog tias koj heev no sim los wb sib ntsuas zog seb leej twg tus keej, yog leej twg yeej ces tus ntawd tau. Thiab yam los kuv yeej paub tias kuv yeej yog tus tau lawm. Ua li tau kawg los mas, los kuv ntaus koj seb, los ntawm no, los ntawm no na. Koj heev li txav deb koj, kuv yuav ntaus tau koj cas na. Niag ntsuag npog no, koj ntag los niag ntsuag npog A Kis. Txav los ze tom no mas yog tias koj xav ntaus kuv na. Ub, sab tag npaum. A Kis, A Kis, ua thaj koj tsis sab koj cas? Kuv thaj sab kuv, tsaug leeg ceg tas li os, tsis sab koj los cas? Yog lawv Ning Ning sab nrau li los. Kuv xav mas wb cia mus noog seb nws nyiam leej twg, yog nws nyiam leej twg ces leej twg tau xwb. Vim tias yog wb tseem ua yam koj hais no ces ntshe xub tog ntej wb tsis muaj leej twg tau nws li. Ua li ntawd los mas A Kis, yog li ntawd ces mus seb nws nyiam leej twg. Sab sab li kuv maj mus tsev kuv yuav mus pw na, nkees nkees lawm. Ob niag pog ntawd pheej ua dab tsi ruam ruam li ntawd ne? Puas tas sawv sawv tas tsam no ho zaum, chaw zaum muab ntaus no ua cas ho tsis zaum, ua cas ho mus zaum ntawd? Mus seb nws nyiam leej twg. Kuv yeej paub tias nws nyiam kuv xwb Ning Ning. Txhob rawm vam deb deb os A Kis, nws nyiam kuv, nws tsis nyiam koj. Ua cas ho los ntawm kuv thiab ne? Ua cas tig niag ob niag no txawv luaj li? Npab, ob niag pog no yuav ua dab tsi rau kuv thiab ne? Ua no ces kuv kuj tsis tau hluas nyob no thiab pob. Nyob zoo os leej nus, twb yog hais tias wb muaj lus xav nrog koj tham na. Os, tau kawg los mas, tham dab tsi os? Twb yog hais tias kuv thiab kuv tus phooj ywg wb nyiam nyiam koj. Yog tias koj tsis tau muaj hluas nkauj no, koj puas kam xaiv wb ob tug no ib tug twg ua koj tus hluas nkauj na yom? Vim hais tias wb nyiam nyiam koj heev li, wb pom koj ib muag xwb ua rau wb nyiam koj heev li lawm. Yog Ning Ning. Yog lawm los mas A Kis. Tus nuav thov koj pab xaiv wb ob leeg ib tug twg ua koj tus hluas nkauj thiab. Ha, neb hais tias neb nyiam kuv li ntawd no los? Yog lawm, wb nyiam koj heev li. Tiag tiag wb yeej tsis dag koj li hos. Tiam sis neb yeej zoo nkauj kawg li lawm, tiam sis kuv zoo nkauj dua. Neb yeej tsis pom li no los hais tias kuv tsis yog txiv neej tiag tiag, kuv yog kab txwv na. Puas paub, kuv nyiam txiv neej, kuv tsis nyiam poj niam. Yeej tsis pom kuv lub tsho los xim haib mus li no ne. Ha! Ua cas zoo nraug luaj li, tseem kab txwv thiab. Koj yog kab txwv li ntawd no los? Yus twb hais tias yus zoo nkauj kawg li lawm, tseem muaj ib co neeg pom yus zoo nraug thiab no los? Ob tug niam hluas, kuv tuaj tos kuv tus hluas nraug xwb. Hnub no nws yuav tuaj coj kuv mus ua si. Yog li ntawd ne, neb ho mus qhov twg los na, los yog tias neb yuav mus qhov twg? Niam laus, twb yog tias wb mus noj mov los wb yuav mus tsev lawm xwb os. Li ntawd no los, ua kuv tus nraug tuaj lawm. Tus hlub, koj tuaj lawm los sav, kuv tos koj ntev luaj li. Kuv nyob ntawm no, tus hlub, koj puas pom kuv na? Me pab Qab Ziag, kuv tuaj los thov txim qhov uas cia koj tos ntev zog lawm, mus wb mus ua si os. Ob tug niam hluas, kuv mus ua ntej lawm no, ib pliag neb mam li rov qab los. Tus hlub, kuv los lawm os. Neej Neeg, koj sim saib seb mas. Kuv pom lawm. Koj puas paub hais tias kuv nco koj no? Paub kawg mas me pab Qab Ziag tus neeg kuv hlub, vim hais tias kuv los yeej nco koj heev li thiab. Mus wb kav tsij mus. Neej Neeg, wb twb sib sib txeeb los nws tseem yog kav ntxwv thiab. A Kim, yog lawm, kuv xav ntshe zoo nraug mus ntawd yuav tsis yog koj txwv, ua li cas hnub no wb ho los ntsib li no na? Tas lus dhau li os. Neej Neeg, cas tas lus loj li hnub no wb. A Kim, mus tsev tau lawm os A Kim. Tas lus dhau wb. Ua li ntawd mas Neej Neeg mus tsev. Neej Neeg tim koj ntag, koj tias koj xaiv cov zoo nraug xaiv xaiv tau pais. Nws yog kuv ib leeg cas na A Kim, koj mas haj yam xaiv cov zoo nraug sab.